Roedd cyfraniad Cynan i'r eisteddfod yn fwy na dim ond i farddoniaeth o. Ymhen dim, mi newidiodd o fod yn gystadleuydd i fod yn Mr. Gorsedd ei hun. Ac wrth fod yn gofiadur yn 1935, aeth ati ddiwygio'r seremonia. O sgwennodd eiriau can y cadeirio, henffych brifardd gweiniw i llafn y cledd, a fo luniodd y ddawns floda, gan wneud y cyfan yn seremoni liwgar a chofiadwy. Ond mae'r rhaid bod y newidiadau yma wedi cael derbyniad ffafriol, achos yn 1955 gath o'i wneud yn archdderwydd, a hefyd yn 1963. Yr unig un i fod yn archdderwydd am ddau dymor. Ond er yn bod ni'n ei gysylltu fo fwyaf efo'r steddfod, oedd gynnyddo ddiddordeb ym mhob math o feisydd. Gath o'i apwyntio gan yr arglwydd ganghellor i fod yn sensor dramâu Cymraeg, a hefyd oedd o'n dramodydd, yn actor ac yn darlithydd drama. Mae yna rei enghreifftiau digri iawn ohono yn sensro gwahanol bethau. Drama gan Will Sam, y gadar olwyn, canol y 60au enghraifft. Ac llinell fel bod angryffydd sy'n dimboeth. Ac yn y sgript, y copio'r sgript a onfonwyd at yr arglwydd Chamberlain, Cynan di cyfeithu hynny yn dweud, angryffus was hot assed. Ond mae o'r hynny di cael ei hepgor os am berfformio'r drama. Ond dyma meysydd cyhoeddus yn unig oedd yn ei ddenu fe. Oedd e hefyd wrth ei fodd yn dod ar ei ben ei hunan i bysgota. Pan mae'n gofyn i'r deryn bach yn nico annwl i fynd ar neges drosto o'r rhyfel i Gymru, mae'n dweud y bysef e'n rhoi'r byd am hanner awr o bysgota yn llyn traffwll draw o sŵn y gynnau mawr. A heddi, yn y tywelwch ar lan llyn traffwll yn Ynys Môn, mae'n ddigon rhwydd deall pam. Mae'n licio fysgota. Oedd fysgota fel hogyn lot yn pwllelu i'ch un a harbwr ddeo'n mynd allan. Ond dwi'n fysgota hwnna, dwi. Rod yn lain, mae'n te. Siwi'n ni, Samon. Oedd o'n fysgota da. Ac yn amlwg yn mwynhau tawelwch yr afon. Ond dwi'n ddim byd yn dawel ynghylch y storm gododd ar ddiwedd y 60au. Y Cymru'n cael ei rhannu yn ddwy garfan o blaid ac yn erbyn yr arwisgo. A Cynan yn amlwg yn ei gefnogaeth i'r tywysog, yn yr arwisgo yng Nghynarfon ac yn yr eisteddfod yn y Fflint. Ar flwyddyn honno, dyma fo'n gollwng y mister ac yn dod yn Syr, Syr Cynan Evans Jones. Gwasanaeth tywysogion a geidwiaeth raclwyf, ac ers canrif o'i lawer, ni wnaed gwasanaeth mwy tywysogaidd i'r iaith Gymraeg na gawneud o chwi. Estron o'r chwedl Gerall o'i Dwan yn un o'i gerddi o'r un cyfnod oedd y tywysog i lawer iawn o bobl erbyn hynny, wedi gyto ifanc. Roedd nhw yn gynnyddetholwyr ymwybodol, mi roedd Gwynor Evans wedi godi yn aelod seneddol cyntaf un i Plaid Cymru 66. Mi roedd yna Gymru gwahanol iawn datblygu erbyn hynny. A dwi'n credu falla bod Cynan allan o gysylltiad ar Gymru newydd o gan datblygu ac yn cael ei gweld fwy fwy fel un oedd yn perthyn i Gymru a fi. A dyna ni, rhyw ran fach o hanes Cynan, a fi farw yn 1970 dim, a'i gladdu fan hyn yn eglwys Llantysilio ar lanau'r Fenau. Dyn y llwyfan mawr cyhoeddus, ie, ond dyn hefyd oedd yn deheu am gael troi gefn ar y cwbl.
amlwg bod Cynan yn ddyn achan o ryw apel fagnetaidd. Mi roedd yna rhywbeth, rhyw ora ynglyn â'r dyn yma. Oedd pobl yn awyddus i gael ei weld o a bod yn ei gwmni fo. Ac un stori fach sy'n cyfleu hynny yn dda iawn, dwi'n meddwl, ydy disgrifiad yr actores Marged Esli honno fo. Mae'n sôn am ei mam a'i modrybedd yn ffrio ymysgu gilydd mewn i'w festri capel a modd yn gwneud pwyl yn cael gwneud panad ar ei sgonsan i Cynan. A disgrifiad Marged Esli honno fo, dwi'n meddwl yn dda iawn, ydy seleb gyda sylwedd. Hynny yng ngeirfa'r oes hon, mi roedd gan Cynan yr X Factor. Pan fwy fy'n hen a pharchus, a garian yn fy nghod, a phob urniadaeth drosodd, a phawb yn canu'n nghod. I bryna fwthyn unig, heb ddim o flaen i ddor, ond creigiau Aberdaron, a thonau gwyllt y môr. Pan fwy fy'n hen a pharchus, am gwaed yn llifo'n oer, am calon heb gyflymu'r ffwliau codi'r lloer. Bydd gobaith un bryd hynny mewn bwthyn sydd a'i ddor at greigiau Aberdaron a thonau gwyllt y môr. Pan fwy fy'n hen a pharchus, tu hwnt i fawl a sen, am can yn ôl y patrwn, a'i hanger ddoll ar ben. Bydd gobaith ddim bryd hynny, mewn bwthyn sydd a'i ddor at greigiau Aberdaron, a thonau gwyllt y môr. Oblegid mi gaf yno, yng nghyr y stormus wynt, adlais o'r hen wrth ryfel, a wybu fenaid gynt. A chanaf ar hen angyr, wrsyllu tu ar ddor, ar greigiau Aberdaron, a thonau gwyllt y môr.